O le autu o le taeao lenei e faapea lona faamatalaina, e tapena e le Atua le faaolataga mo ona tagata. E tapena e le Atua le faaolataga mo ona tagata. Ae o le uluai fuaiupu o le mataupu lea e 7 o le Kenese sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai. O lo o faapea se faamatalaga, ua fetalai mai le Atua ia Noa, ina ulu atu ia o oe ma lou aiga, lou aiga uma i le vaa, auā ua ou iloa oe o le amiotonu. O lo o taoto i totonu o le autū se faamatalaga ma se vaaiga o le filiina o tagata o le Atua. A fili se tagata po o ni tagata e pei o Samoa e saili faipule o lea itumalo ma lea itumalo, e i ai le talitonuga i lou tagata e saili i le atamai, e saili foi i le tamaoaiga, e saili foi i le taualoa o le soifua. Ae peitai i le Malo o le Atua, o lea ua tatou vaavaai, fai mai le faamatalaga e saili i le amio. O lona uiga, e sau le Atua e sue oe ma au i le ta amio. Faapea lea o se faamatalaga, a amio lelei se tagata, o le faigata ia ona faagalo o mea na te faia. Ae a amio leaga, e le taua i le soifua. O lona uiga la, o lona eseesega lea o le tala lea ua tatou faitauina, aua o le tala ia Noa o le tala e faitau lava i aso uma. Ua oo lava i nai tatou fanau iti, ua latou silafia ma iloa le tala ia Noa. A o lea e taoto ai i le tala lea se valoaga vaai mamao a le Atua i le soifua auauna ma le ola o le amiotonu o le tagata e avea ma fanau a le Atua. Fai mai le faamatalaga, ua fetalai mai le Atua ia Noa, ulufale ia o oe ma lou aiga i le vaa, auā o oe o le tagata amiotonu. O lona uiga la, e fili i tatou e le Atua i lau amio. E le taua la i le lagi ni tagata amio leaga, po o ni tagata amio valea. E pei lava ona taumafai o le matua Samoa, aemaise o le tatou atunuu e ola mai le aganuu i le faaaloalo ma mea uma faapena o le soifua, e sue lava le amio. A faaletonu se amio o se tagata ona faapea lea o le fesili a matua, se atalii o ai? A o se tama ai? Ona faapea lea, oh, ia, e soo lava i le tama. Ae a amio lelei se tagata po o se tasi o le fanau, e le tau fesiligia, e i ai le gagana faapea a matua, e soo lava le moasope i le moasope. O lona uiga la, o i taua ta te faamatalaina o ta matua. A tu mai le faaleagaga, o oe ma au o tagata kerisiano, tatou te faamatalaina le Atua. O lau amio ma le tatou gaoioiga e tau atu ai i le lalolagi, o oe ma au ua fili e le Atua o lona atalii ma lona afafine, e pei ona fai mai o le Ioane Evagelia i le mataupu muamua, a o i latou uma o e ua faatuatua ia te ia, e taua i latou o fanau a le Atua. Taua ia o le tala lea ia Noa. Ona o la e taoto ai i totonu o le tala lea ia Noa mea e lua. Fai mai le faamatalaga o le vaa lea ua saunia e le Atua, e pei o le autu, e tapena e le Atua le olataga, ae tapena e le Atua le vaa. Sa faasino ia Noa le umi ma le lautele o le maualuga o le vaa lea. Ona faapea lea o le tala, a uma ona fau le vaa, ona ave lea ma manu ma ave ni meaai ma outou. O le tapenaga lena a le Atua i le olataga o Noa. O lona uiga la, fai mai le faamatalaga o le vaa, o le faatusa lea o le olataga. Ae o le olataga lea, na te aveina oe i le nuu fou. Lona uiga lea faamatalaga, a e ulu le vaa o le faaolataga, ua mautinoa e te ausia le nuu fou po o le nuu paia. A e fesiligia po o fea o i ai le nuu paia i le tala ia Noa, ona e vaavaai lea fai mai, ua mavae le lolo, ua leai se mea o i ai, ua tafi e le Atua le amioleaga o manu uma ma so o se mea sa i ai i le lalolagi, ae taoto mai le lalolagi, ua na o le lalolagi. O lona uiga la, e faapena le ata o le ola e faavavau. E tafi ese e le Atua e amioleaga, e leai ai oe i le ola e faavavau. A o i taua e faia le amiotonu, le afaina pe na o le toatasi. Fai mai, e atoa tausaga ia e pei ona tatou faitauina. E toa le vaa, ua sau le lupe ma le tele o mau faamatalaga i le Tusi Paia. Ae fai mai e le vaai atu, leai ma se mea o i ai. O le faatusa lena o le lagi ua tapenaina e le Atua, e tapena mo le tagata amiotonu, e paia, e fou, e mamalu. Lou ola ma lou ola. Tapenaga a le Atua i lo ta soifua auauna, ta te ulu muamua i le faaolataga. Lona uiga o lea tala, e te le ausia le lagi pe a e le oso i totonu o le vaa. O le vaa lea o Keriso. A e le taliaina Keriso i lou ola ma lo tatou malosi e foai mo le Atua i so o se feau ua valaau ma tofi ai i tatou, tatou te le ausia le ola fou. Fai mai le faamatalaga o lenei tala, e le faia le tuugamau mo tofi. O le tuugamau lea e tautala i ai le feagaiga tuai, o le lolo. Fai mai le faamatalaga ia Noa, ulufale i le vaa, mavae aso e 7 ma mea uma, ona o lea o le vaa. Fai mai le tala, ua aumai e le Atua le lolo. O le lolo e fasioti ai le amioleaga. O le lolo e titina ai le agasala. O le oti lena lea e i ai i le tusi lea. O lona uiga la, e aveese oe ma au e le Atua pe afai e tonu a ta amio i lona finagalo, ae aumai e le Atua le oti na te faatoilaloina le amioleaga. Ae taoto le mea fou mo oe ma au. Fesili lea, o fea le mea e te fia i ai? E te fia le oti pe te fia i ai le ola? O lau filifiliga lena. O lau filifiliga lena, e te filifili le amio Atua, e te filifili le amiotonu ina ia e i ai i le aiga o le Atua. Ae a e filiina le amio leaga, ou te molimau ma ou tau ia te oe, e fasiotia oe e le Atua. Le uiga o lea tala, e te le aulia le ola e faavavau. E te fano e faavavau. Fai mai lea o le isi faamatalaga lea ua ou tusia i i. E pei ona ou fai atu i le taimi ua sola. Aisea na fau ai e le Atua le vaa? Ia na fau e le Atua le vaa o le faaolataga. Aisea na aumai ai Keriso ma tuu i le tuugamau e le Atua? Ina ia fotuai se taeao fou. E tanumia i le aso ananafi, ae oo i le taeao lenei, fai mai ua fotuai e le Atua, ua malama malo, ua toe tu mai le Atua soifua. Na ui mai ai le Atua i le faaolataga. Sa sau na te tapenaina ma tanu o tatou faaletonu. Tanu i fea? Tanu i le eleele. O le faatusa lena o le i ai o Iesu i le tuugamau, ina ia tanu le agasala, aua ne i toe iloa atu. Ae tupu le moemoe fou i le taeao lenei. Ia ona fai mai lea o le manatu lona lua lea i le tala. Ua a e faitau i le tusi o le Feagaiga Fou, le tusi ua faitau faafia. Tausaga uma, tausaga uma, na tatou ola mai lava o faitau le aso toe tu o Iesu. Le taeao segisegi na usu ai fafine asi. Ma le otu ua leai se tuugamau, ae na o le agelu, ma tala uma faamaumauina e evagelia e fa. A o le feau la i ai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, alu ese i le tuugamau. O lona uiga o lea faamatalaga, o uso ma ou tuafafine, lau fanau ma lou aiga, aua ne i faia le tuugamau ma ou tofi. E le o le tuugamau ma oe ma au. E le o le finagalo lea o le Atua ina ia tanu i taua i le tuugamau. Alu ese mai le tuugamau. E faapea ia ona alu ese o Iesu fai mai na aumai e le Atua le agelu na te tatalaina, talaina le faitotoa, ae se i tulai mai le ola fou. A o le faatonuga la i ai ia te oe ma au, aemaise o le faifeau, alu ese le tuugamau. Malaefatu, vaai po o fea le tuugamau lena e te moe ai. Vaai po o fea le tuugamau lena e tanu ai oe. Po o le oa, po o le tamaoaiga, po o ou manatu ma ou mafaufauga, o le a le mea la e tanumia ai lou ola. Fai mai le Atua, alu ese, e te lē fai mo oe le tuugamau. Aisea? O lona faamoemoe lea na lafoai ai lona paia. Fai mai le tala, na tuua ai le lagi ae afio mai le lalolagi, lona mamalu ma lona silisili ese, ae sau ina ia maliu ma tanu i le eleele, ina ia fotu mai se taeao fou mo oe ma au. Pe afai e tatou te faia le amiotonu a le Atua. Le a le amiotonu a le Atua? Talia Iesu Keriso, lona alo na auina mai le lagi, na sau e maliu ma faalavaau mo i taua. O le feau lena o lenei foi vaitau. Mai ai le aso maliu seia oo i le toe soifua manumalo mai o Keriso, o lo o tanumia ai le feau mo oe ma au. Talia! E le o le faamanatu i tausaga uma ina ia fai ai ni faatausetele, pe ina ia fai ai nisi mea, ae o le finagalo o le Atua, talia, talitonu. Talitonu ua faaeleelea le lagi e saili oe ma au. Fai mai lea o le faamatalaga a Iesu. E alu atu Iesu i le tuugamau ua na o le agelu. O ia fafine. Ua na o le agelu la e nofonofo mai, tatala le faitotoa fai mai e tietie, molimau lea a Mataio. Tietie i le maa. E sinasina le vaavaai o le tagata i le Atua. O lona uiga, e faapena le vaai o le tagata le faauuina po o le tagata le kerisiano i le Atua, e paia. Ona fai mai lea o le tala a le agelu, lea ou te iloa na e te lua saili Iesu, ae ua le toe i nei. Ae o, o e tau i ona soo. E fetaui fafine ma Iesu i le ala, fai mai lea o le tala a Iesu, si ou alofa. Ona vaai atu lea o le fafine, o fafine ia Iesu, fai mai, ua sogi i ona aao ma ifo. Ae malu ifo ae fai mai le tala a Iesu, o e tau i ou soo, i ou uso. O lona uiga, ua suia ai e le Atua oe le soo, ua le toe faia oe ma soo, ae fai oe ma atalii o le Atua. Ua fai oe ma uso o Iesu. O i, i le soifua manumalo mai o Keriso, na suia ai ou faalupega, o oe o le uso o Iesu. Po o ai lava la e fai mai, ia, o a ni gagana ma ni upu tatou te fia atua, tatou te fia maualuga, tatou te fia mamalu, a o le tala a le Tusi Paia, afai e te taliaina Iesu e fai ma ou alii ma faaola, ona fai lea o oe ma ona atalii ma ona afafine. O le feau lena o lenei taeao. Le toe tui soifua manumalo o Keriso, na manumalo mo oe, ina ia suia ou faalupega, o oe o lona tinā, o oe o lona tuafafine, o oe o lona uso, o oe ma au o lana fanau. O tatou o le aiga o le Atua. Agalelei le Atua i lou soifua tapuai, ina ia moni le tatou molimau ma tatou taumafai ina ia tatou ola i le amiotonu na aumai e le Atua tatou te ola ai, e ala i lo tatou faatuatua ia Iesu Keriso, e taitaiina ai lau savali ma lau savali, ina ia tatini taunuu i le ola fou ua ia tapenaina, po o le Malo o le lagi, o le Malo paia, Malo mamalu, nuu fou, Ierusalema fou. Le tauilo, ua loa ona e silafia. Ae faamanatu pea ia te oe ma au, ina ia aua ne i o tatou faamamuluina le iumaea o le olataga o Iesu Keriso lea. Amene.